Oder, soyons fous, wär eng Crèche an der Chamber wierklech esou en absurde Gedanken am Joer 2019? Oft hu Fraen. Madame Bernard, erlaabt Der, datt den Här Kartheiser Iech eng Fro stellt? Ech maachen als éischt meng Ried gär fäerdeg. Oft hu Frae besser. Ech hunn d'Wuert gefrot, Här President, ech soen Iech Merci, fir eng Resolutioun hei ze presentéieren, déi ech eng éischte Kéier den 28. Oktober 2009 deposéiert hunn an déi eigentlech deene Grénge misst gefalen, well zéng Joer no der adr, vun 2009 bis 2019, entdecken déi Gréng d'Wichtegkeet, och fir Parlamentarier, fir d'Member vun der Chamber kënnen Famill a Beruff mateneen ze vereinbaren. Dofir wëllt ech déi Resolutioun hei nach eng Kéier presentéieren. Villmools Merci. Ech wëll awer och soen, fir ganz korrekt ze sinn, datt deemools déi ganz gréng Fraktioun géint déi Idee gestëmmt huet. An do wore present den Här Claude Adam, den Här Félix Braz, d'Madame Viviane Loschetter, den Här Bausch François an den Här Henri Kox. Déi hunn deemools d'Iddi net ënnerstëtzt. Haut kënnt awer d'Madame Bernard, déi honorabel Madame Bernard mat där Idee. Mir si gespaant, wéi déi Gréng sech dann haut zu där Idee stellen. Ech gesi wierklech net, wou eng Majoritéit e Problem mat esou enger Idee huet. An dat, wat mer hei stëmmen, dat ass jo, datt mer de Büro chargéieren, wat elo grad hei. Maja, exekutéieren. Hätt jo gären eng kritt. An ech mengen, de Kolleeg Goergen huet dat elo am Fong, et brauch een am Fong näischt ze soen, well en huet et op de Punkt bruet. Dir féiert no baussen en Theater op, firwat gëtt keng Crèche an d'Chamber? A wann dann de Vott kënnt, dann dréint Der hei Pirouetten, fir dat net ze wëllen. Stitt zu deem oder frot näischt, da braucht Der och keng Pirouetten ze dréinen. Op jidde Fall, Här President, ech menge mer sollten net nach laang hei diskutéieren a streiden. Jidderee weess, wou en drun ass. Mer sollen op Vott kommen. Jo, do sollen déi Gréng Faarf bekennen. Da si mir all fir de Vollzäitdeputéierten. Au vote. Kommt, bekennt Fuerf, bekennt Fuerf! Weist, wat Der elo maacht fir d'Fraen an d'Mammen. D'Leit waarden dobaussen drop, dass eng Crèche opgeet fir d'Deputéierten. D'Leit waarden drop. De Vott ass ofgeschloss, 29 Jo-Stëmmen an 30 Nee-Stëmmen. Wéi schued, wéi schued, très juste.